Wih, kamu paling keren nih. Kamu paling keren nih. Bagaimana perasaannya? Iya. Bagaimana perasaannya setelah selesai menari? Keren nih, kamu paling keren nih. Kaka Sandy, beta seng nyangka. Seng nyangka kalo itu tadi Kaka Sandy. How's your feeling? How is your feeling? Lega. That's great. Happy, so happy. Because so many people. No. Right. Here, every person. How do you say good job? Good job. In Chinese? 很棒。很棒，很棒，很棒。 年轻人就是这样想。